Yiem Yo^han Sou 6 zaang, Yo^han Sou 6 zaang 25 yiemc taux 27 yiemc, yie doqc i yiemc Ging-Sou hnangv, mv baac yie zuqc gorngv camv nyei, weic zuqc yie zuqc gorngv taux yietc zaang Ging-Sou nyei. Weic zuqc yietc zaang Ging-Sou naaiv yietc hnoi nyei sic cuotv daaih. Se gorngv mbuo mv gorngv nzengc naaiv yietc zaang nor, aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv deix nyei eix leiz oc. Mv baac se gorngv mbuo bieqc hnyouv mv zaang Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaic se hnangv nor, hnangv haaix nor. Liuz nor wuov zanc mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi mingh wuov Yo^han Sou. Yo^han Sou 6 zaang. Yo^han Sou 6 zaang 25 yiemc mingh taux 27 yiemc. Yie doqc i yiemc hnangv, mv baac dangh yie nzuonx mingh oc, yie gorngv cou nyei, yietc ziangh zaang Ging-Sou yie gorngv cou deix bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ninh eix leiz hnangv haaix nor liuz, weic haaix nyungc Yesu gorngv taux naaiv. Mbuo lorz Yesu, mbuo daaih lorz Yesu weic haaix nyungc? A'jang mbuo baaux nzung mbuo gorngv mbuo daaih naaiv weic baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo weic ceng Tin-Hungh, mbuo weic taaih Tin-Hungh. Mbuo nyungc-nyungc mbuo nyei maengc nyungc-nyungc mbuo fongc horc Tin-Hungh weic zuqc naaic Tin-Hungh nyei. Mbuo hnangv nor baaux nzung oc. Mv baac mbuo mangc gaax ih hnoi oc, oix mbuo mangc gaax, mbuo daaih lorz Yesu weic haaix nyungc? Maaih ziex nyungc jauv mienh daaih lorz Yesu. Yesu oix mbuo lorz ninh zoux haaix nyungc? Sorng mbuo buatc ninh mbuo doqc aqv oc. Yo^han Sou 6 zaang 25 yiemc taux 27 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Zuangx mienh lorz buatc Yesu yiem wuov ngaanc ziqc koiv. Ninh mbuo naaic, Fin-Saeng aah! Ziangh haaix taux naaiv? Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo lorz yie maiv zeiz laaix buatc yie zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, se weic zuqc meih mbuo duqv nyanc beuv. Meih mbuo maiv dungx cuotv qaqv lorz haih waaic nyei nyanc hopv. Oix zuqc lorz bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc nyanc hopv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix bun naaiv nyungc nyanc hopv meih mbuo, weic zuqc yie nyei Die Tin-Hungh jiu hatc maaz bun yie hnangv mborqv jienv yienx nor, bun cing yie horpc nzengc ninh nyei hnyouv. Mbuo juangc jienv daux gaux oc, bun mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc weic haaix nyungc zien-zien mbuo laih daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv Yesu ninh mangc duqv buatc nyei oc, yietc camv nyei mienh daaih lorz ninh, mv baac Yesu gorngv, Meih mbuo daaih lorz yie weic naaiv, weic zuqc ninh buatc mbuo nyei hnyouv. Mbuo daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, tov Ziouv nyei Singx Lingh zaah yie mbuo nyei hnyouv. Mv daan hnangv, Ziouv nyei waac haih zaah taux yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux, zaah ndo jiex yie mbuo ganh zungv mv hiuv nyei. Mangc gaax weic haaix nyungc yie mbuo gengh daaih lorz Ziouv. Tov Ziouv bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv yie mbuo daaih lorz Ziouv weic zuqc Ziouv se zoux yungz maengc nyei njuov. Ziouv se zoux yungz maengc nyei wuom. Ziouv se nduqc dauh hnangv bun yie mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, bun yie mbuo hnamv taux nqa'haav hingv nyei jauv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Mv baac yiem minc zinh ziangh hoc yie mbuo maaih ziex dauh mienh hnamv ziex diuc jauv. Yie mbuo maaih ziex nyungc mouz deic weic haaix nyungc mbuo lorz Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, goiv yie mbuo nyei hnyouv, goiv yie mbuo mouz deic ih ndorm, bun yie mbuo haih nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei hnamv nyei haih doix-diuc Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Mv daan hnangv, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx daaih gapv zunv, daaih buoqc zaangc Ziouv, ceng Ziouv, yaac laanh juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh mv gunv ninh mbuo zueiz jienv naaiv, maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv fai ni, maaih ziex nyungc nyau jienv ninh mbuo nyei hnyouv fai ni, bun ninh mbuo mv haih gengh haih nzieqc nzingx nyei muangx Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh bun ninh mbuo nyei hnyouv haih henh daaih, bun ninh mbuo hnyouv haih nqoi daaih, bun ninh mbuo gengh haih koi ninh mbuo hnyouv daaih zipv Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac gengh zien haic, weic zuqc Ziouv nyei waac se yietc liuz ziangh jienv, weic zuqc Ziouv nyei waac se maiv goiv yienc, weic zuqc Ziouv nyei waac se zoux yie mbuo nyei dang yienc yie mbuo jauv, weic zuqc Ziouv nyei waac se cing-nzengc. Zaangc Diex, naaiv se meih nyei fiem-fingx hnangv nor. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih dorh yie mbuo ganh, dorh yie mbuo ganh mingh hoqc taux Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, bun Ziouv nyei waac haih orn yie mbuo hnyouv, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyungc-nyungc. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo lorz Yesu weic haaix nyungc? Mbuo lorz Yesu weic haaix nyungc fai oc? Yo^han Sou 6 zaang naaiv se ndaauv jiex wuov zaang Ging-Sou yiem Yo^han Buonv Sou. Wuov zuqc hnoi weic zuqc ndaauv haic oc, liuz nor yie mv haih gorngv muonc nyei yietc yiemc yietc yiemc gorngv jienv mingh. Wuov zuqc hnoi yie zuqc gorngv cou nyei, mv haih mangc muonc ndongc haaix. Mv baac yie hiuv duqv gorngv oc, weic zuqc naaiv ndaauv haic nyei. Mv gunv ndongc haaix ndaauv mv baac oc, mv zaang Ging-Sou naaiv cuotv daaih nyei ziangh hoc naaic se yiem yietc hnoi nyei ziangh hoc fai 24 norm ziangh hoc nyei ziangh hoc hnangv cuotv daaih. Yiem naaiv 24 norm nyei ziangh hoc oc, Yesu ninh uix 5000 dauh mienh, 5000 laanh mienh. Ninh longc ziangh hoc mingh lengh nyei daux gaux. Ninh aengx yangh wuom-minc mingh. Ninh sai-gorx mbuo njoux ninh sai-gorx mbuo weic zuqc yiem wuov wuom maaih koiv mietv mingh mietv daaih. Wuov zuqc hnoi ninh aengx longc ziangh hoc zueiz jienv wuov ziec dorngh oc, yiem wuov gorngv taux ninh se zoux yungz maengc nyei njuov. Mv daan gorngv mbuo buatc camv nyungc nyei oc, buatc camv camv nyei oc, buatc weic zuqc ninh zoux ziex nyungc nyei, mienh camv mingh lorz ninh. Mienh camv mingh lorz ninh oc. Yietc dauh, ninh gorngv, mv gunv gorngv yietc mienh camv mingh lorz ninh, yietc dauh mienh se maaih yietc nyungc eix leiz fai maaih yietc nyungc hnyouv fai maaih yietc diuc weic haaix nyungc ninh mbuo mingh lorz Yesu. Ninh mbuo nyei mv fih hnangv oc, hnyouv mv fih hnangv. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix hoqc taux gorngv oc, maaih mienh mingh lorz Yesu weic ziex nyungc jauv. Mbuo oix zuqc naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo lorz Yesu weic haaix nyungc? Yesu oix mbuo lorz ninh weic haaix nyungc? Mbuo horpc zuqc lorz ninh weic haaix nyungc? Weic naaiv oc, ndaangc mbuo jiez gorn hoqc muonc gorngv maaih mienh camv nyei mingh lorz Yesu weic haaix nyungc, mbuo lorz Yesu weic haaix nyungc, Yesu oix mbuo lorz weic haaix nyungc, mv deix buo diuc jauv naaiv oc, mbuo oix mangc muonc deix mv zaang Ging-Sou fai cou deix oc. Naaiv jiez gorn mbuo buatc nyei oc, yiem da'yietv zaang mingh taux da'luoqc zaang naaic, Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc Yesu zorc baengc zoux ziex nyungc zunc mienv nyei jauv ziex nyungc oc. Maaih mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh. Maaih mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh taux wuov Gaa^li^li Koiv-Hlen oc. So yiem wuov Yesu mv gunv gorngv mienh camv nyei maaih ziex nyungc mienh lorz Yesu, mv baac weic zuqc Yesu zorc baengc zoux ziex nyungc korv-lienh ninh mbuo, zorc liuz baengc buatc mienh camv nyei daaih. Yesu mangc gaax, o, hnangv haaix nor buatc ninh mbuo camv nyei oc, ninh mv duqv nyanc ga'naaiv, Yesu korv-lienh ninh mbuo. Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo, mbuo haaix nor lorz duqv gaux bun ninh mbuo nyanc? Sai-gorx mbuo mv maaih sienx fim oc, caux jienv Yesu mingh, o, naaiv mv maaih daaih lorz duqv lorqc, heuc ninh mbuo nzuonx mingh hnangv. Liuz ninh mv bieqc hnyouv oc, liuz mv baac Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv gunv gorngv mv dauh mienh, mv dauh dorn oc, maaih zoqc nyei mv baac ninh maaih a'hneiv nyei bun Tin-Hungh longc. So Yesu uix mv deix 5000 dauh, 5000 dauh mienh, 5000 laanh mienh. Uix liuz corc zengc camv nyei oc, mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong. Mv gunv gorngv Tin-Hungh nyungc-nyungc ninh haih zoux nyei, zengc nyei ga'naaiv naaic ninh siou jienv. Ninh gorngv zengc njiec mbuo naaiv, ninh mbuo corc siou jienv. Tin-Hungh nyei ga'naaiv naaic nyungc-nyungc mbuo mv dungx la'guaih zaaux oc. So Tin-Hungh bun naaic, mbuo buatc ninh jiez gorn hnangv nor uix 5000 liuz, 5000 laanh mienh, mienh buatc ninh uix 5000 dauh mienh, mienh zieqv gorngv, o, naaic daaih Tin-Hungh mv bei. Daaih Tin-Hungh mv bei, hnangv nor mbuo oix zuqc zorqv ninh daaih zoux hungh. Tin-Hungh ninh oix zoux hungh dongh yiem naaiv gunv mbuo nyungc oc, ninh oix zoux hungh gunv mbuo nyei hnyouv. Wuov zanc hnoi Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, Yesu ninh ganh mingh mi'aqv. Ninh faaux mbong mingh mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo gunv jiex wuov bung ziqc koiv ndaangc aqv, mbuo mingh aqv. Mv baac mbuox liuz Yesu faaux mbong mingh daux gaux. Mv baac sai-gorx mbuo mv mingh oc, mv huaang jienv mingh, corc goiv yiem ndau, hnangv mbuo mienh nyei waac gorngv nor, goiv sueih jienv mingh. Sueih jienv deix yiem oc, yiem gorx lungh muonz zanc hmuangx aqv, liuz jiex koiv doix jienv naaic. Mbuo hiuv duqv yaac Gaa^li^li Koiv naaic hnangv nor, ninh mbuo naaic i bung i maengx naaic maaih mbong oc, norm koiv yiem mbu'ndongx. Liemh zeih naaic nziaaux yietv njiec mbuo gu'nyuoz koiv daaih nor haih buonc nor, wuom naaic liemh zeih haih benx domh, domh nziaaux yiem naaic wuom haih buonc nzangv haih mbienv. Ninh mbuo kouv gau yiem wuov, mv baac liuz Yesu yangh jienv wuom minc daaih. Yesu njoux ninh mbuo, Yesu njoux liuz ninh mbuo, mv baac maaih deix mienh buatc oc, ninh mbuo buatc sai-gorx mbuo bieqc nzangv mi'aqv, mv baac buatc Yesu ganh mingh ganh norm dorngx. Wuov zanc hnoi nor ninh mbuo daaih Yesu mingh haaix mv bei, ninh mbuo mv buatc Yesu. Wuov zanc hnoi nor ninh mbuo bieqc nzangv mingh lorz Yesu. Bieqc nzangv mingh lorz Yesu, lorz jienv mingh, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv oc, weic zuqc Yesu mv gorngv mbuox ninh gorngv Yesu yangh wuom minc mingh caux jienv naaiv sai-gorx mbuo mingh taux mv ngaanc bung mi'aqv. Ninh mbuo lorz jienv Yesu oc, weic zuqc ndaangc oc, Yesu uix ninh mbuo camv haic. Liuz ih zanc ninh mbuo aengx lorz jienv Yesu mingh. Ninh mbuo buatc Yesu, ninh mbuo hnangv ih hnoi mbuo doqc nor, zuangx mienh lorz buatc ninh yiem wuov ngaanc ziqc koiv, ninh mbuo ziouc naaic gaax, Fin-Saeng aah! Ziangh haaix taux naaiv? Weic zuqc ninh mbuo buatc sai-gorx mbuo bieqc jienv nzangv mingh, mv baac buatc Yesu mingh wuov jiex daux gaux. Youc ih zanc ninh mbuo taux naaiv daaih youc buatc Yesu yiem naaiv. Yesu mv porv mengh gorngv, O, yie yangh wuom daaih. Yesu mv gorngv oc. Mv baac Yesu gorngv zaqc nyei mbuox ninh mbuo weic zuqc Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnyouv. Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnyouv. Yesu gorngv, Meih mbuo daaih lorz yie mv zeiz gorngv weic zuqc meih mbuo buatc yie zoux nyei jangx-hoc mbuoqc horngh nyei sic. Mv zeiz gorngv mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic mbuo zieqv duqv naaic Tin-Hungh. Gorngv, njuov ndongc naaiv, mbiauz ndongc naaiv haih zoux bun 5000 dauh mienh nyanc, nyanc liuz corc aengx zengc gauh camv. Mv zeiz gorngv buatc Yesu zorc baengc la'haaix ziex nyungc gorngv naaic Tin-Hungh. Mv baac meih mbuo oix lorz dongh wuov minc zinh nyei sic, mbuo oix nyanc dongh beuv nyei jauv, dongh ih zanc tengx mbuo hnangv, mbuo mv zeiz oix lorz yietc liuz nyei. Weic naaiv Yesu gorngv bun mbuo mangc taux i nyungc nyanc hopv. 27 ninh gorngv, Meih mbuo maiv dungx cuotv qaqv lorz weic haih waaic nyei nyanc hopv, mv baac oix zuqc lorz dongh haih duqv yietc liuz nyei maengc nyei nyanc hopv, mbuo zuqc ginv oc. Weic naaiv yie gorngv, mbuo lorz Yesu zoux haaix nyungc? Maaih deix mienh oc, da'yietv wuov kang bun mbuo mangc taux, maaih deix mienh lorz Yesu weic oix buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic fai jangx-hoc oc. Maaih deix mienh ninh mbuo haiz gorngv, O, Yesu nyei sic hnangv nor hnangv nor, ninh mbuo oix hiuv naaic benx siang nyei ga'naaiv fai ganh nyungc nyei ga'naaiv oc, fai oix mangc fai oix buatc. M'daaih hnangv mbuo nor nyei, maaih deix mienh janx nyei waac heuc curious. Ninh mbuo lorz Yesu naaic buatc, O, mienh ndongc naaiv camv gan jienv Yesu mingh dauh lov naaic muangx ninh zunh yiem ndiev deic-bung-huaang aqv, haiz yiem haaix dauh haiz, haiz mienh gorngv ninh zorc baengc, haiz ninh gorngv uix mienh. Yie gengh haiz oix mangc gorngv oix hiuv gorngv, mv zeiz gorngv yie oix sienx nor, mv baac yie oix hiuv duqv, oix buatc, oix mangc. M'daaih hnangv mbuo niouv cie nor, mbuo niouv cie jiex jauv naaic, mbuo niouv jienv cie mingh oc, mbuo buatc janx zong jaax naaic, Zoux haaix nyungc mv hiuv oc, mbuo nyei fiem-fingx naaic haaix, oix mangc dangh. Buatc Janx nyei nor, buatc corc nyungc fai oc, buatc Janx maaih haaix nyungc dorngc fai nor oix mangc dangh. Wuov hnoi yie oc, yie niouv jienv cie mingh zoux maaih nyungc hnyouv nor maah. Haiz hnangv nor ga'naaiv buatc haaix nyungc, haiz buatc cie wiuv wiuv nyei mingh fai nor haiz oix hiuv aqv, zoux haaix nyungc fai ni, wuov zoux haaix nyungc fai, haiz hnyouv hnangv nor hnamv taux. Mbuo mv hiuv duqv gorngv daux gaux hnangv nor. Wuov hnoi yie ziouc gorngv jienv waac mingh oc, niouv jienv cie gorngv jienv waac mingh. Za'gengh haiz wiuv wiuv nyei oc, mv baac yie daaih mv zeiz haaix nyungc lorqc nor, niouv jienv mingh mangc gingx buatc nqa'haav nqaang biangh biangh gan jienv daaih haiz hnyouv lunc nzengc oc. O, ih hnoi naaiv kouv aqv. Nor yie cuotv ndau baeng cuotv mingh oc, liuz ตำรวจ jiex nyei ndaangc mingh. Jiex nyei ndaangc mingh liuz weic zuqc ninh taux ndau maaih deix mienh heuc ninh mbuo oc, maaih sic yiem naaic liuz ninh mbuo mingh naaic, yiem jienv naaic doix jienv gan jienv naaic mingh oc. Da'hnangv nor, mv baac yie oix hiuv gorqv liuz yie daux nqaang daaih naaic zoux haaix nyungc mingh taux mangc jiex dangh ga'hlen. Mbuo nyei fiem-fingx naaic hnangv nor. Mbuo buatc maaih deix mienh daaih lorz Yesu weic zuqc naaic siang nyei ga'naaiv fai weic zuqc buatc mienh guanh guanh nyei mingh naaic, yie ziouc oix mingh aqv, oix mingh mangc gaax. Oix hiuv duqv oix mangc gaax zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor. Mangc gaax buatc naaiv hnangv nor haaix nyungc siang. Naaic gorngv haiz gorngv mienh gorngv, maiv hnamv gorngv maah, m'hnoi uix 5000 dauh ninh mbuo nzuonx ninh mbuo biauv mingh naaic gorngv, o, meih hiuv duqv nyei ih hnoi aqv, yie buatc gengh mv dauh mienh hnangv nor zoux hnangv nor zoux. Mienh butv baengc mienh buatc hnangv nor, mienh maaih ziex nyungc mienv muoqv nyei mienh buatc hnangv nor. Mingh mangc gaax maah! Mv zeiz gorngv ninh mbuo oix sienx Tin-Hungh oc, mv baac ninh mbuo oix buatc Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei ziangh hoc, buatc naaic ganh nyungc haic, mv zeiz hnangv nor. Mbuo buatc nyei maaih deix camv nyei mienh ninh mbuo gorngv taux, yie mv zeiz gorngv oix sienx dongh ninh mbuo sienx nor, mv baac haiz maaih deix mienh gorngv ninh mbuo zaux mienh, haaix nyungc buatc cuotv TV wuov gorngv mienh haaix nyungc buatc king nzengc, haaix muoqv king haic, oix mingh mangc gaax. Oix hiuv duqv, mv zeiz gorngv mbuo oix sienx hnangv nor, mv baac oix mingh mangc gaax. Curious. Da'nyeic nyungc, mienh maaih deix daaih lorz Yesu naaic, maaih deix gengh oix duqv njuov nyanc. Yesu ganh gorngv oc, ninh gorngv, meih mbuo daaih lorz yie mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo buatc jangx-hoc, mv baac weic zuqc maaih deix oix duqv njuov nyanc, oix minc zinh duqv nyei ga'naaiv, weic zuqc ninh mbuo nyei sie zeiz nyei oc, ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo hnamv taux dongh nqa'haav hingv nyei sic, ninh gorngv, o, yie oix duqv njuov nyanc dongh ih hnoi yie nyei sie zorqv duqv ih hnoi gaux nyanc nor baac. Haiz gorngv, o, mingh wuov guanh guanh nyei mingh muangx wuov dauh lov ninh zunh doz wuov, haiz ninh gorngv ninh duqv nyanc, yie mingh aqv, mingh muangx ninh. Duqv minc zinh nyei ga'naaiv sienx Yesu nor hnangv nor duqv ih zanc naaic. Mbuo sienx Yesu nor mbuo hnangv nor duqv ih zanc yiem naaiv naaic duqv haaix nyungc? Mbuo duqv naaic hnangv nor nor mbuo mingh lorz Yesu aqv. Maaih deix naaic hnangv nor. Maaih deix oc, weic gan mienh camv hnangv. Weic deix mingh lorz Yesu weic gan mienh camv oc. Buatc mienh guanh guanh nyei mingh nor mbuo mv hiuv duqv, mv baac ih hnoi mienh haaix dauh guangc nzengc gong oc, buatc ninh mbuo mv zoux gong mingh mangc wuov dauh mienh gorngv ninh hnangv nor zoux yiem wuov koiv-hlen. Mv deix zungv guangc jienv gong gan jienv ninh mingh mangc gaax zoux haaix nyungc oix hiuv duqv, weic zuqc mienh camv zoux nor daaih haaix zuqc aqv, mbuo daaih gan jienv mingh mangc aqv. Maaih deix weic gan mienh camv oc, mbuo buatc nyei haic yiem 66 yiemc wuov ninh gorngv, mienh camv nyei daaih, mienh camv nyei daaih, mienh camv nyei daaih. Ninh gorngv, Yesu nyei sai-gorx camv nyei haic, camv nyei haic. Mv baac mbuo mienh hnangv nor gorngv oc, baac gorngv Yesu sai-gorx nor. Mv baac mv deix naaiv dangh Yesu gorngv oc, mbuox ninh mbuo, meih mbuo zuqc nyanc yungz maengc nyei njuov. Ninh mbuo guangc jienv Yesu biaux nzengc. Maaih camv nyei oc, maaih mienh camv nyei daaih weic zuqc mienh camv nyei mingh. Mienh camv nyei lorz Yesu weic zuqc maaih mienh camv nyei mingh gan jienv mingh mangc. Maaih deix mienh oix buatc mbuoqc horngh nyei sic, buatc haaix nyungc siang fai ni, buatc ganh nyungc. Maaih deix mienh oix buatc oix duqv njuov nyanc, oix duqv ih zanc minc zinh nyei ga'naaiv nor, o, yie gan aqv. Maaih deix oc, maaih deix zien-zien nyei gengh lorz Tin-Hungh. Maaih deix weic zuqc ninh mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc, oix duqv nyanc dongh yungz maengc nyei njuov oc. Mbuo buatc maaih biei nzangh hnangv nor. Yesu gorngv yiem naaiv naaic, yiem mv zaang Ging-Sou hnangv nor biei nzangh oc. Yiem naaiv oc, wuov zuqc hnoi sai-gorx mbuo camv gorx gan jienv daaih, weic zuqc jangx jienv a'hnoi ninh mbuo uix liuz ninh. A'hnoi uix 5000 ih muonz yangh wuom jiex liuz taux naaiv, ninh mbuo gan jienv ninh daaih taux naaiv. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo daaih taux mv zeiz gorngv mbuo lorz yungz maengc nyei ga'naaiv, mbuo minc zinh nyei hnangv. Yesu gorngv mbuox oc, mbuo zuqc sienx kaux Yesu. Yesu gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Yesu gorngv mbuox ninh, mbuo duqv nyanc oc, weic zuqc meih mbuo a'hnoi mbuo duqv nyanc liuz, mbuo ganh daaih lorz yie hnangv, mv zeiz gorngv mbuo oix daaih sienx ninh. Wuov deix sai-gorx mbuo oc, ndau yie nzuqc zunv daaih gorngv hnangv wuov deix yietc zungv mienh camv nyei ninh mbuo gorngv oc, hnangv nor ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo naaic gaax Yesu, hnangv nor yie mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo gorngv, mbuo mienh waac gorngv, yie hnangv nor zoux Tin-Hungh gong nyei. Ninh gorngv, yie hnangv nor zoux haih duqv naaic. Yesu gorngv, meih mbuo zuqc sienx kaux duqv Tin-Hungh paaiv wuov dauh Yesu Giduc, oix sienx kaux ninh, oix zuqc sienx kaux Yesu. Mv baac ninh mbuo gorngv, hnangv naaic yie mbuo mv buangv hnyouv. A'hnoi meih uix 5000 dauh mienh oc, liemh fu'jueiv liemh sieqv dorn zungv funx 5000 dauh mienh. Hnangv nor nor, naaic corc mv gaux bun yie mbuo oc. Se gorngv meih oix yie sienx kaux meih nor, naaic mv gaux bun yie mbuo, weic zuqc yiem yie mbuo deic-bung, yie mbuo ong-taaix-ngaeqv, Ging-Sou ninh fiev jienv gorngv yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc oc, yie mbuo ong-taaix-ngaeqv Mose wuov, Tin-Hungh uix nzengc yietc fingx mienh. Meih uix 5000 dauh hnangv, naaic mv gaux bun yie mbuo. Aengx bun nyungc jangx-hoc yie mbuo. Ninh mbuox Yesu oc, ninh gorngv mbuox Yesu, aengx bun nyungc jangx-hoc yie mbuo weic zuqc yiem wuov deic-bung-huaang naaic Tin-Hungh uix nzengc yietc fingx mienh. Naaic gauh hlo jiex. Yie mbuo sienx nyei hnangv nor, Yesu gorngv, jangx jienv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, dongh wuov uix mbuo naaic mv zeiz Mose, tong taux Mose hnangv, uix mbuo dauh naaic Tin-Hungh. Ih zanc nor zinh ndaangc ninh bun maa^naa yiem gu'nguaaic lungh daaih njiec daaih uix mbuo, mv baac uix caamx baav uix 40 hnyangx hnangv. Ih zanc oc, Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn njiec daaih benx yungz maengc nyei njuov. Haaix dauh duqv nyanc wuov norm njuov nor, duqv yietc liuz nyei maengc. Nyanc wuov norm njuov, hopv wuov norm oc, duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo oc, meih mbuo oix zuqc nyanc ninh nyei orv, hopv ninh nyei nziaamv nor. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, 53 yiemc ninh gorngv, oix zuqc nyanc ninh orv, hopv ninh nziaamv, liuz se daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih leiz gorngv Yesu oix zuqc daic weic ninh mbuo, ninh oix zuqc sienx kaux Yesu. Yesu oix zuqc zuoqc ninh mbuo oc, oix zuqc sienx kaux Yesu se duqv njoux. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo oc. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc nyanc ninh orv, hopv ninh nziaamv. Maaih leiz gorngv oix zuqc sienx kaux Yesu weic zuqc ninh zoux yungz maengc nyei njuov. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo liuz, sai-gorx camv nyei, 60 yiemc wuov, sai-gorx mienh camv nyei, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Yesu sai-gorx camv nyei haiz liuz naaiv deix waac ziouc gorngv, naaiv deix njaaux nyei waac za'gengh aqc duqv haic. Haaix dauh haih muangx duqv laeh? Zuqc zuqc ninh mbuo hnyouv oc. Ninh gorngv, yie oix mingh gan Tin-Hungh lorqc, mv baac weic naaiv, weic naaiv, weic wuov, weic wuov hnangv. Yesu gorngv, meih mbuo oix daaih naaiv weic zuqc mbuo oix zuqc gengh sienx Tin-Hungh. Oix zuqc sienx Tin-Hungh, mbuo oix zuqc sienx gorngv Yesu daic mingh paan-nangh daaih weic mbuo. Ninh oix daaih daic daic weic mbuo, njoux mbuo. Mbuo zuqc gengh sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv, naaiv hnangv naaiv mv siau lorqc. Yie mbuo daaih naaiv mv zeiz hnangv nor. Yie mbuo daaih naaiv weic zuqc yie mbuo daaih taux oix mangc. Yie mbuo daaih taux naaiv weic zuqc mienh camv nyei daaih yie mbuo oix daaih. Yie mbuo daaih naaiv weic zuqc yie mbuo oix duqv nyanc deix njuov dongh hnoi meih uix wuov. Mv baac gorngv heuc yie mbuo sienx meih gan meih oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv, haaix dauh haih muangx duqv laeh? Naaiv maaih leiz gorngv ninh mbuo naaic gengh zuqc ninh mbuo, ninh mbuo gengh dienv duqv weic zuqc Yesu gorngv naaic seix haic bun ninh mbuo, hniev haic bun ninh mbuo, heuc oix zuqc gorngv heuc ninh mbuo zuqc hnangv nor. Wuov zuqc hnoi ninh yietc zungv tuix bouc nzengc, camv gorx yietc zungv mingh nzengc mi'aqv. Mbuo jangx jienv mv deix guanh guanh nyei cin-cin nyei mienh daaih naaiv, yietc zungv mingh nzengc weic zuqc dienv duqv. Liuz wuov zanc Yesu naaic gaax ninh sai-gorx mbuo, ninh deix 12 dauh sai-gorx mbuo, ninh naaic gaax, meih mbuo yaac oix caux jienv mingh fai? Mbuo hnangv nor mv sienx yie fai? Gan jienv mingh nzengc fai? Liuz Bide dau ninh oc, Bide dau ninh gorngv, yie mbuo fungc haih mingh haaix? Meih dongh wuov yungz maengc nyei njuov, meih zoux dongh wuov bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo mingh haaix ndau haih duqv, mingh haaix ndau? Weic naaiv oc, bun mbuo mangc taux da'nyeic nyungc, meih lorz Yesu weic haaix nyungc? A'jang mbuo buatc lorqc, mienh camv nyei daaih lorz Yesu. Maaih deix ninh mbuo mangc buatc jangx-hoc, oix mangc mbuoqc horngh nyei sic, buatc haaix nyungc siang fai ni, haaix nyungc ganh nyungc deix fai ni, oix mangc buatc hnangv nor fai ni. Maaih deix weic zuqc duqv njuov nyanc, duqv minc zinh nyei ga'naaiv dongh wuov Tin-Hungh bun nyei jauv fai ni. Maaih ziex nyungc Tin-Hungh tengx nyei oc. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh weic naaic. Maaih deix ninh mbuo gorngv weic zuqc mienh camv nyei zoux, yie gan jienv mingh zoux hnangv. Maaih deix gengh zien oix lorz dongh wuov yungz maengc nyei njuov. Hnangv nor mbuo ni oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, hnangv nor yie ni, yie daaih lorz Tin-Hungh weic haaix nyungc? Weic mbuo oix buatc Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic fai? Dongh mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc nyei ga'naaiv fai? Mbuo daaih lorz Yesu weic zuqc mbuo buatc m'zing buatc fai? Daaih mbuo sienx dongh mbuo haih buatc nyei sic hnangv fai? Fai gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei waac fai? Mbuo mv buatc Tin-Hungh mv baac mbuo sienx ninh nyei waac fai? Fai mbuo zoux haaix nyungc daaih lorz Tin-Hungh oc, weic mbuo oix Tin-Hungh ceix fuqv ih zanc minc zinh nyei sic fai? Ziouv aac, yie lorz meih weic yie sienx meih liuz nor, daaih meih qiemx haaix nyungc zaeqv yie fai zuqc ceix fuqv, oix zuqc goux yie, zuqc hnangv nor fai? Fai mbuo qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv nyei mienh, mbuo zieqv duqv. Hnangv Baulo gorngv nor, yie qiemx Tin-Hungh zaeqv nyei mienh, weic naaiv yie daaih zuqc mbuox Tin-Hungh nyei waac taux Tin-Hungh nyei mienh. Fai mbuo gorngv, O Ziouv, yie sienx jienv meih nor, yie gan meih nor, meih qiemx zaeqv yie oc. Mbuo hnangv zinh ndaangc houv wuov nor, yie houv liuz meih, maaih naanc naaiv, maaih nongc naaiv nor, meih zuqc tengx yie hnangv nor. Mbuo maaih nyungc fiem-fingx fai? Weic mienh mbuox fai, mbuo fai weic mbuo mingh lorz Yesu weic mbuo, mv daan gorngv weic mienh camv mingh fai? Fai mbuo gan mienh fai oc, fai mienh aapv mbuo fai? Mv gunv mbuo weic haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh baac oc, mv gunv mbuo weic mbuo biaux mienv fai weic mbuo duqv yietc liuz nyei maengc fai, Yesu oix mbuo oc hnangv naaiv zoux. Weic mbuo oix duqv yietc liuz nyei maengc fai, fai mbuo oix duqv yungz maengc nyei njuov. Hnangv Bide gorngv nor, mbuo mingh aqv, Ziouv naaic gaax ninh mbuo, ninh gorngv, Yie mbuo fungc haih mingh haaix? Yesu gorngv, Laaix yie gorngv deix waac, meih mbuo yaac oix tuix bouc fai? Ninh naaic ninh sai-gorx oc. Ninh gorngv, Yie mbuo haih mingh haaix? Bide gorngv nyei waac bun mbuo oc, yie oix mbuo dauh dauh mienh jangx duqv naaiv. Ninh gorngv, mv baac Bide ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, Yie mbuo haih mingh haaix? Yie mbuo mingh haaix weic zuqc meih maaih yungz maengc nyei njuov, meih dongh ziangh maengc wuov dauh. Yesu gorngv, Naaiv Singx Lingh bun meih hiuv duqv. Yiem naaic daaih oc, 66 yiemc ninh gorngv, yiem naaic daaih sai-gorx camv nyei tuix bouc. Camv nyei tuix bouc oc. Mv baac mbuo buatc nyei oc, Bide. Naaiv mv maaih leiz gorngv mbuo mv nzunc baav mbuo mv piatv oc, mv baac mbuo zuqc zieqv duqv nyei. Mbuo daaih lorz Yesu weic haaix nyungc? Yesu gorngv mbuox ninh oc, Yesu oix mbuo lorz ninh weic haaix nyungc? Yesu gorngv yiem naaiv, ninh gorngv yiem 27 yiemc, 35 yiemc taux 50 yiemc, Yesu gorngv, Yesu oix mbuo lorz ninh weic zuqc ninh zoux yungz maengc nyei njuov, yungz maengc nyei nyanc hopv fai yietc liuz nyei. Maaih leiz gorngv se gorngv mbuo duqv Yesu, mbuo duqv nyungc-nyungc. Yesu oix mbuo sienx ninh oc, weic zuqc Tin-Hungh paaiv ninh daaih wuov dauh. Hnangv 29 yiemc gorngv nor, Yesu oix mbuo lorz ninh weic zuqc mbuo haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv 47 yiemc hnangv nor gorngv. Yesu oix mbuo lorz ninh oc, weic zuqc ninh ginv mbuo daaih. Mv zeiz mbuo ginv Tin-Hungh. Maaih deix mienh gorngv, Yie ginv sienx Tin-Hungh, mv zeiz oc. Yesu gorngv oc, yiem 70 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie ginv meih mbuo 12 dauh maiv zeiz. So Tin-Hungh ginv mbuo, mbuo yaac zuqc ginv sienx ninh. Naaiv mbuo baamh mienh haih zoux nyei. Tin-Hungh ginv mbuo, mbuo zuqc ginv sienx ninh. Yesu oix mbuo lorz ninh weic mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx ninh nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc weic mbuo sienx Yesu, Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh. Naaiv naaic hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mangc taux nor maaih camv nyei mbuo gorngv taux sienx Yesu ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Maaih camv gorngv, Sienx lorqc, mv baac hnangv deix nor yie oix mangc, oix buatc, oix hnangv nor, mv baac se gorngv heuc gan Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nor hnangv mv oix. Weic naaiv yie bun mbuo mangc oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, se gorngv mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo ginv lorz Yesu weic mbuo duqv yietc liuz nyei maengc fai? Fai mbuo hnamv taux ziex nyungc, Orv, yie sienx Yesu nor daaih duqv naaiv duqv naaiv zien lorqc. Mbuo sienx Yesu mbuo biaux ndutv mienv. Mbuo sienx Yesu mbuo mv zuqc hnangv zinh ndaangc nor zuqc ziex nyungc hoic. Mbuo sienx Yesu mbuo duqv bungx nqoi. Mv baac deix naaic dongh hungh hec nyei minc zinh nyei jauv hnangv. Zien-zien mbuo sienx Yesu weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei mouz deic yiem mbuo nyei maengc haaix nyungc. Mbuo dorh mbuo nyei maengc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, doix-diuc jienv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv ninh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv taux gorngv, ninh naaic gaax mbuo mienh nyei waac, ninh gorngv, Meih mbuo, ninh gorngv, mbuo fai haih ei duqv laeh? Maaih deix ninh gorngv, Yesu naaic gaax, Meih mbuo mv baac oix tuix bouc. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv zeiz naaiv mv zeiz tuix bouc oc. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv hnangv, mv baac Ging-Sou naaic janx waac ganh nyungc deix nyei. Weic zuqc Yesu gorngv, se gorngv haaix dauh daaih gan ninh wuov deix naaic, daaih lorz ninh naaic, gengh zuqc sienx ninh, weic zuqc oix sienx ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc, Ging-Sou ninh gorngv oc, haaix dauh sienx Yesu wuov deix oc, zoux ninh sai-gorx deix, oix zuqc hnoi-hnoi ndaam jienv ninh mbuo ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Weic naaiv oc, maaih mienh camv nyei tuix bouc, hnangv haaix nor tuix bouc? Mbuo mienh waac gorngv tuix bouc, mv baac naaiv Ging-Sou ninh mv zeiz gorngv tuix bouc, ninh gorngv maaih mienh camv nyei cuotv maiv sienx, maiv gan ninh mingh naaic. Janx nyei waac ninh gorngv, se gorngv mbuo mangc nor, mv caux ninh yangh jauv mingh aqv. Maaih leiz gorngv haiz mienh gorngv, O, se gorngv meih sienx Yesu, zuqc caux Yesu ndaam jienv ziepc nzaangc jaax, hnoi-hnoi gan jienv Yesu mingh, zuqc zoux ei Ging-Sou. Hnangv nor maaih mienh camv nyei cuotv mingh mv sienx aqv. Hnangv Simon Peter dau nor, mbuo nyei dau zuqc hnangv nor. Simon Peter dau ninh gorngv yiem 68 taux 69 yiemc wuov ninh gorngv, Ziouv aac, yie mbuo oix zuqc mingh gan haaix dauh? Meih maaih yietc liuz nyei maengc nyei waac. Yie mbuo sienx yaac hiuv duqv meih se cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv mbuo nyei commitment, mbuo nyei maengc, mbuo nyei laengz nyei ngaengc waac. Mv gunv mbuo buatc ga'nyiec ga'hlen hnangv haaix nor baac, mv gunv mienh weic haaix nyungc daaih lorz Tin-Hungh, mienh weic haaix nyungc cuotv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh weic zuqc Ziouv ganh nduqc dauh hnangv bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, weic zuqc Ziouv ganh nduqc dauh hnangv oc, mbuo hiuv duqv gorngv oc, duqv cing-nzengc wuov dauh yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv mbuo mangc taux ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev mbuo buatc nyei, Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo study daaih ninh mbuo gorngv taux, nyei hnoi yie doqc buonv sou ninh gorngv taux nzauh nyei, gorngv taux nzauh yiem Meiv Guoqv deic-bung. Crisis in American church oc, ninh mbuo gorngv taux nzauh nyei yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei jiu-baang. Mienh baeqc fingx camv jienv mingh yiem Meiv Guoqv deic-bung, mv baac jiu-baang zoqc jienv njiec. Naaiv ninh gorngv taux Janx lorqc, mv baac hnangv nor zoqc jienv njiec. Weic zuqc zengc wuov deix, mv baac ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo sienx gorngv haaix nyungc haaix diuh jauv baac daaih mingh duqv taux tin-dorngh nyei. Ninh mbuo hnangv nor sienx. Ninh gorngv nzauh nyei sic yiem Meiv Guoqv deic-bung, mbuo hnangv naaiv goiv naaic. Ninh mbuo gorngv, goiv naaic ninh gorngv weic taux zunh nyei mienh oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei waac. Ei nyei mienh oix zuqc ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo gorngv taux naaic ninh mbuo dau nyei waac hnangv nor. Mbuo sienx nyei fai gorngv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv bun mbuo yietc liuz nyei maengc. Yie mv hiuv duqv mbuo gorngv mbuo nziangh duqv haaix lauh fai oc. Mbuo zuqc hiuv duqv dingc oc. Mbuo zuqc hiuv duqv dingc. Yiem naaiv ninh maaih ziex norm dorngx laengz nyei naaiv ninh gorngv taux gorngv weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, mbuo duqv paan nangh daaih, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo duqv caux ninh yietc liuz yiem. Yiem naaiv baamh gen mbuo yiem mv lauh. Mbuo sienx oc, haaix dauh mbuo mingh wuov norm dorngx, mbuo hnangv nor sienx, mbuo hnangv wuov nor ziangh. Ninh gorngv taux ninh gorngv yiem Lugaa Sou ninh gorngv, mbuo sienx naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zuqc hnoi-hnoi ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, gan jienv ninh mingh. Hnoi-hnoi ndaam jienv ziepc nzaangc jaax oc. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic oc, mbuo jaa horpc zuqc buatc Tin-Hungh nyei en, mbuo jaa haih bungx hnyouv Tin-Hungh, jaa haih buatc Tin-Hungh nyei waac jaa zien jienv mingh. Yie mangc lungh ndiev oc, nyungc-nyungc, zaah taux lungh ndiev sienx nyei jauv, zaah taux naaiv mbuo sienx nyei jauv, zaah taux ih zanc mienh wetv cuotv nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc mbuo buatc oc, ninh mbuo gorngv daaih naaic daaih ei jienv Ging-Sou mingh hnangv. Cuotv daaih mbuo Ging-Sou zungv gorngv jienv mv baac ninh mbuo gorngv lorz buatc, o, buatc hnangv nor, buatc hnangv nor. daaih doix jienv Ging-Sou mingh. Se gorngv mbuo hiuv duqv hnangv nor oc, mbuo gauh faaux sienx dingc. Wuov zanc mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie lorz Yesu zoux haaix nyungc? Maaih deix ninh mbuo lorz ziex nyungc jauv, maaih deix weic ziex diuc jauv daaih lorz Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo sienx nyei jauv maaih ziex dauh mienh weic ziex diuc jauv daaih lorz mv baac yie sienx gorngv ih hnoi oc, mbuo zunv dingc hnyouv gorngv, mbuo daaih lorz Yesu weic mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo daaih lorz Yesu weic zuqc Yesu zoux yungz maengc nyei njuov, weic zuqc Yesu zoux yungz maengc nyei wuom. Haaix dauh duqv hopv yietc liuz maiv nqaatv, haaix dauh duqv nyanc yietc liuz maiv ngorc. Dongh naaiv nyungc njuov naaiv weic zuqc nduqc dauh Yesu hnangv, mbuo haih kaux duqv wuonv. Yie hnamv daaih se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux naaiv nor, mv gunv mbuo nyei maengc hnangv haaix nor buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo haih sienx duqv wuonv Tin-Hungh nyei waac. Haih jangx maengc mbuo hoqc taux nor, Singx Nzung Sou, Singx Nzung Sou 129 naaic, yietc zaang gengh nongx nyei zaang. Hnangv gorngv yiem Singx Nzung Sou, yiem Yo^han Sou da'luoqc zaang se ndaauv jiex wuov zaang oc. Singx Nzung Sou 129 gengh ndaauv jiex oc. Mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac gengh ndongc haaix jienv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic nyungc-nyungc. Zoux mbuo juangc jienv daux gaux oc, mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh. Yie daux gaux ziangh hoc mbuo hnamv gaax mbuo ganh nyei maengc oc. Yie zien-zien yie daaih lorz Yesu naaic zoux haaix nyungc? Mbuo gorngv mbuo daaih zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix nor, mv baac zien-zien mbuo mv daaih zoux benx leiz-baaix. Zoux benx leiz hnangv oc, liuz nor mbuo mv oix baaix, mv baac mbuo zoux benx leiz, liuz mbuo daaih baaix hnangv nor. Yie hiuv duqv lorqc, mbuo mienh waac mv gaux daaih mbuo hnangv nor gorngv hnangv. Mv baac Ging-Sou naaic ninh mv zeiz gorngv taux gorngv benx leiz baaix. Ninh gorngv taux gorngv mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Buoqc zaangc naaic mbuo ginv. Mbuo ginv oc, weic zuqc Tin-Hungh puix duqv, Tin-Hungh zic duqv, Tin-Hungh horpc zuqc, weic zuqc ninh zoux nyei gong, weic zuqc ninh se Tin-Hungh. Zorngv mbuo maaih nyungc yungz maengc njuov yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv nyungc yungz maengc nyei wuom oc. Mv gunv mbuo maaih hnangv nor baac mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo hnamv taux wuov ndaangc hingv oc, mbuo gengh maaih lamh hnamv, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, tov Ziouv ganh zaah yie mbuo nyei maengc, zaah yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo maaih ziex dauh mienh, maaih ziex nyungc mouz deic, ziex nyungc motive. Mv gunv yie mbuo maaih haaix nyungc fai Ziouv hiuv duqv nzengc. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, zaah yie mbuo hnyouv, hiuv duqv yie mbuo hnamv nyei sic. Zaangc Diex, tov Ziouv ganh zaah yie mbuo dauh dauh mienh, zaah yie ganh weic zuqc haaix nyungc yie sienx kaux meih, weic zuqc haaix nyungc yie mbuo daaih lorz meih. Mv baac hnangv Bide gorngv nor, yie mbuo hnangv naaiv mingh gan ganh dauh. Yie mbuo daaih lorz meih weic zuqc meih maaih yungz maengc nyei njuov, meih zoux ziangh maengc cing-nzengc jiex dauh Tin-Hungh. Meih bun yie mbuo maaih lamh kaux dauh Tin-Hungh. Zaangc Diex, baamh gen nyungc-nyungc jiex jienv mingh, se gorngv yie mbuo koi yie mbuo m'zing daaih mangc, yie mbuo gengh buatc zien nyei. Nyungc-nyungc jiex jienv mingh, nduqc dauh Ziouv hnangv kaux duqv wuonv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh jienv nyei bun yie mbuo zaah mangc yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, mv dungx bun yie mbuo gengh gorngv taux setv mueiz ziangh hoc se daaih hnamv taux yie mbuo nyei maengc. Mv baac bun yie mbuo ih hnoi dongh yie mbuo maaih qiex tauv nyei ziangh hoc, maaih maengc ziangh ziangh hoc hnamv taux yie mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Se gorngv yie mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc ni, yie mbuo oix Ziouv hnangv nor gorngv. Yie mbuo mangc gaax yie mbuo nyei maengc dongh yie mbuo longc zoux nyei ziangh hoc longc duqv horpc nyei fai? Longc yie mbuo nyei maengc gengh haih ziepc zuoqv nyei, Ziouv aac. Bun yie mbuo mouz dauh mienh mauv gorngv maaih hnoi souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien gorngv, Ziouv bun Ziouv gorngv longx nyei kuv bou bieqc daaih caux Ziouv. Yie mbuo dauh dauh oix hnangv nor nyei. Tov Ziouv Singx Lingh bun yie mbuo maaih qaqv haih maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun yie mbuo gengh zaah mangc gaax zoux haaix nyungc yie mbuo daaih lorz meih. Se gorngv yie mbuo gengh hiuv duqv dingc naaic, yie mbuo daaih lorz meih weic zuqc meih maaih yungz maengc nyei njuov nor, yie mbuo buangv hnyouv buangv eix, weic zuqc duqv naaiv, yie mbuo duqv yietc liuz mv zuqc ngorc. Hnangv meih gorngv mbuox dauh Saa^maa^lie Janx-muangz nor, se gorngv ninh mbuo duqv hopv yungz maengc nyei wuom, yietc liuz maiv nqaatv. Saa^maa^lie Janx-muangz yaac oix hopv, yaac mingh mbuox ninh nyei laangz zong mienh daaih juangc jienv hopv, daaih sienx kaux Ziouv, nyanc fai hopv fai weic sienx kaux Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo zieqv duqv hnangv nor oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, daaih lorz Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo gunv daaih, gunv dingc hnyouv, mbenc ziouc yie mbuo hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor, bun yie mbuo ziouc zungv dingc hnyouv daaih, juangc diuh jauv mingh ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv diuh jauv, mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, Zaangc Diex. Oix mingh tin-dorngh oix zuqc gan Ziouv nyei jauv mingh, weic zuqc meih se diuh jauv hnangv bun yie mbuo mingh taux tin-dorngh oc, Zaangc Diex. Bun mv duqv la'kuqv naaic, yaac laengz zingh Ziouv nyei en, bun deix mienh muoz duqv gapv zunv naaiv buoqc zaangc Ziouv, ceng Ziouv, yaac duqv haiz Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh ganh dorh deix waac bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv taux deix waac, njaaux taux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.